Мин эдэр оҕолорго, ыччаттарга биири кэпсээри гынабын. Хаччы өлөрүүтүн туһунан. Көрүн, хаччы өлөрүүтэ үс үс эрэ көрүҥүнэн кэлиэн сөп киһиэхэ. Үс эрэ көрүҥ баар. Бастакытынан диэн киһи хара күүһүнэн хаччы өлөрөр. Но онно Элбэх хаччыны ким да хаһан да төлөөбөт, хара күүскүнэн үлэлииргэр уонна эдэр эрэ сылдьан оннук хаччы өлөрүөххэ. Оттон түөрт эрэйин тиийдэххинэ оннук үлэлии сылдьан уже доруобуйан мөлтөөн, уже ол үлэни ыарахан үлэни кыайбат буолуоҕун, онно ол үлэлии сылдьан үөрэх да туох да ылбаккын, тойон да туох да буолбаккын, уонна түөрт ааскар туга да суох хаалыаххын сөп. Куһаҕана диэн ол баар. Дьону барытын бары билэргит буолуо. Иккис көрүҥ диэн ол саамай элбэх харчы кэлэр көрүҥэ туох эрэ капиталлаах буоллаххына или элбэх сүөһү тутаҕын или элбэх сирдээххин или хас да квартираны куортамнаан дьоҥҥо сдавайдыыгын или акциялааххын, банкка харчылааххын Ол хаччытын барыаныттан эн ыла тураан босхо. Вот оннук эһи оннук баай төрүппүттэрдээх буоллаххытына дьоллоох дьоҥҥут оннук эһи хаччылаах дьиэхин өһөп. Но оннуга суох буоллаххытына ити варианы эһи уже умна кэбиһиэххит өп. Тоҕо этэргэ хантан да халлаантан эһиэхэ ким даҕаны 10 мөлүйүөн, 30 мөлүйүөн, 100 мөлүйүөн харчыны ким да биэриэ суоҕа эбит. Ону уонна бэйэҕитин тэҥнээмэн ол дьону кытта ол төрүөхтэриттэн 100 мөлүйүөннээх дьоннор, конечно, ол 100 мөлүйүөн бырыһыаныттан кинилэр элбэх харчылаах диэхтэр. Ол кинилэр өбүгэлэрэ мунньубут харчыларын билигин оннук тутта сырыттахтара. Ол иһин ол дьону кытта тэҥнэһимэн бэйэҕитин уонна ону куоталаһыман иһин биир хаһан даҕаны эһигиннэри сиппэккит. Дьэ ол дьон элбэх харчылаахтар. Вот. Үһүс көрүҥ буоллаҕына киһи бэйэтин мэйиитинэн үлэлиир. Умственный труд диэн эбитэ. Тойон да буол, программист да буол. Тэ даже үчүгэй электрик, автоэлектрик ким биир төбөтүнэн үлэлиир. Онно хамнаһын ол ол төбөтүнэн профессиятын билэр буолан онно хамнастанар. Даже автослесарь да буоллун, даже там сварщик да буоллун, үчүгэй сварщик, үчүгэй Син биир төбөтүнэн үлэлиир, төбөтүнэн. Вот. Онно буоллаҕына эн төбөҕүнэн үлэлиир буоллаххына аргы эн мэйиигин мөлтөтөр. Вот. Эдэрдэр баар эһи ону өссө билбэккит буолуо. Онтон биһи курдук убайдар ону дьэ үчүгэйдик билэбит типти. Кып-кыратык да истин дэни эн уже холобур просто ылаҥҥын мэйиигэр суоттаан көр, допустим, там Төгүллээн көр холобур, там 135-и 135-кэ төгүллээ холобур. Вот аргы испэккэ сырыттаххына эн инник тугун процессорын быдан түргэнник үлэлиэ эбитэ. Кыратык истиндээн эн явно тупеешь, тупеешь эбитэ. Ол иһин в долгосрочной перспективе эн хаччыны төбөҕүнэн өлөрөөрү гынар буоллаххына эн аргыны иһиэ уохтааххын. Вот. Илиигинэн хара күүскүнэн үлэлиир буоллаххына чэ ис даҕаны туох эмэ кочегар да грузчик да буоллаххына эн ол кыратык үлэҥ кэнниттэн истэххинэ туох да буолуо сыҥааҥҥын тураҥҥын эмиэ баран ол грузчиктыын дуу кочегардыын дуу оттон программист дуу инженер дуу туох эрэ оннук төбөҕүнэн үлэлиир үлэлээх киһи буоллаххына аргы эйигин мөлтөтүө уонна хамнаһын кыра буолуо Ону өйдүөхтээххин. Онтон миллионер оҕото буоллаххына, конечно, истэ хайаа да эйиэхэ би хаччын түһэ туруо. Чэ, покаларын.